Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ача-пӑча кану лагерӗсене аталантарма тата вӗсенче ҫарпа патриотла воспитани центрӗсем йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Ҫакна пурнӑҫа кӗртес ыйтусемпе физкультурӑпа спорт министерствинче канашлу ирттерчӗҫ. Проекта пурнӑҫа кӗртмелли тӗп лаптӑксем шурӑ чулсем, росинка центрӗсем тата вӑрман юмахӗ санаторисем пулӗҫ. Физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров палӑртнӑ тӑрӑх, асӑннӑ учрежденисенче ачасем ҫулталӑк тӑршшӗпех канма тата сывлӑхӗсене ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫак тӗллевпе лагерьсен пурлӑхпа техника никӗсне тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Унсӑр пуҫне шурӑ чулсем тата росинка центрсенче кӗпӗрнатор лагерӗ йӗркелес тӗллевлӗ. Вӑл Артек стандарчӗсемпе килӗшӳллӗн ӗҫлекен вырӑн пулӗ. Кӑҫалхи ҫул эпир ҫак проекта пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн пата ачасем канма килеҫҫӗ. Ҫав кун шӑпах ӗнтӗ эпир ҫак проекта савӑнӑҫлӑ самантра уҫасшӑн. Кӗпӗрнаттӑр лагерӗ ҫинчен Чӑваш Республикинче илтмен ҫын ҫук та пулӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ачасем те ку темӑпа питӗ ҫав таранччен кӑсӑкланаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем те нумайӑшӗ шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫак кӗпӗрнаттӑр лагерьне лекме мӗн тумалла-ха тесе ыйтаҫҫӗ. Чи малтанах вара эпир ҫапла калатпӑр. Ачасем ҫак кӗпӗрнаттӑр лагерьне лекес тесессӗн хӑйсене пур енчен те пур енчен те лайӑх кӑтартмалла. Чи кирлин те вӑл паянхи кун хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва юратасси, ӑна сыхлама вӗренесси. Шӑпах ҫак темӑсене эпир тӗпе хурса ӗҫлесшӗн ӗнтӗ кӗпӗрнаттӑр лагерӗнче. Ҫавӑн пекех Шурӑ чулсем лагерь ҫитӗнекен ӑрӑва ҫарпа спорт тата патриотизм енӗпе аталантармалли центр та пулӗ. Кунта кӑҫал ҫулла Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Раҫҫей шайӗнчи Паттӑрсен ҫӗршывӗ смена уҫӑлӗ. Ку проект пирӗн Чӑваш Республикинче хальччен пулман. Ҫавӑнпа та эпӗ каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, ку проектпа пирӗн республикӑра пурӑнакан ачасем питӗ кӑсӑкланӗҫ пулӗ тесе. Эпир хамӑр центрта ҫак проекта килӗшӳллӗн пин ача йышӑнатпӑр. Тӗп тӗллев ӗнтӗ шӑпах тӑван ҫӗршыва юратма вӗренесси, хамӑрӑн тӑван тавралӑха лайӑхрах пӗлесси, харпӑр хӑйне кирек мӗнле самантра та лайӑх кӑтартма вӗрентесси ӗнтӗ ҫак проекта килӗшӳллӗн пулӗ тесе эпӗ шутлатӑп. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртни республикӑри ачасене ҫӗршыв шайӗнчи лагерьсенчи евӗр сменӑсенче канма пултарулӑхӗпе тавра курӑмне ӳстерме май парӗ. Педагогсемпе вожатӑйсене ку енӗпе вӗрентме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Артекри ӗҫ опычӗпе те паллашӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.